Waduh, mobilnya nggak kuat nanjak teman-teman. Kita gaspol aja ya teman-teman. Waduh, muatannya jatuh teman-teman. Ayo kita ambil biar tidak mengganggu jalan. Kita tata yang rapi ya teman-teman, biar tidak jatuh lagi. Loh, muatannya jatuh lagi teman-teman. Kita muat lagi ya teman-teman. Ayo semangat terus ya. Oke, sudah siap? Kita lanjut jalan lagi. Kita turunin muatannya satu persatu ya teman-teman. Loh, gimana maksudnya ini? Kok dimuat lagi sih? Aku malah jadi bingung teman-teman. Ya sudahlah, terserah dia saja ya teman-teman. Kita kan cuma nonton. Hahaha. Yuk gas lagi mobilnya. Jatuh lagi muatannya teman-teman. Jatuh lagi teman-teman. Jatuh lagi teman-teman.
Kita bongkar muatannya di sini saja ya teman-teman. Lalu kita tata biar rapi. Waduh, jatuh lagi muatannya teman-teman. Wow, mobilnya sampai jumping-jumping teman-teman. Kita turunin muatannya ya teman-teman, mobilnya sudah capek. Terima kasih sudah menonton ya teman-teman. Jangan lupa subscribe ya.